Edelweiss B-osa. Räägin lihtsalt korra ära veel. Hästi väike hetk. Jällegi täpselt sama moodi nagu seal A-osas saad võtta siis meloodia ja bassi vahel need akordi helisid. Siis meloodia siin, bass siin. D7, siin C-noot, C. Siin G. E-moll, võtsin B-noodi. Natukene vajab võibolla nuputamist, võid ka vaadata, mis moodi mina mängisin.